Bon dia, mi nomber ta Lindsay Jansen. Mi ta restaurant manager den bida diario na Ocean Club Saint Tropez. Bay hunto cu esey mi ta actor tambe, cual ta algo cu mi gusta. Mi a wordo scoge pa ta judge di Ayaka Battle, pasobra mi ta un Ayaka lover. Mi gusta Ayaka. Mi gusta Ayaka tanto na mara como na forno. Mi ta hopi critico pa loke ta trata Ayaka. Mi konsepto di ayaka mi sa kon mi splika bo, mi a yega kome diferente. Pero pa mi un ayaka ne mansa kaba bo ta sa ke ta bon. Mi ta kuminsá kome un ayaka, mi ta bisa bo no, esaki ta mas o menos. Mi ta hopi kritiko ei banda pasobra ta un kos ku mi gusta mes. Mi por keda sin kome ham, keda sin kome sèl, pero ayaka si no. Mi ta ansioso pa sa kon e 12 ayakanan ki ta bai smak. 12 mi por kome pasobra kita mi ta mi stoma ta keda muchu yen. Pero mi ta prueba di tur si. Anto mi tur kritika di mi esta konstruktivo. Spera ku mi hay un bon dushi aden pa gana. Danki.